Kaya la botshelo go ke dumedise bani botlhe ba kgaolo ya rona ya botlhophi ya Good Hope Mmathethe botlhe komiting e dirang kgaolo e 53 go tswela ha Kitsane go ralala Kitsane protocol ya matlabama ra khuna go la gala kotla se kwa go heta ka ha kgaolo ya gangwe ke itse tswa di gawanye go ralala botla khameng go tuma bo majalela mogwalale ga tampa go ralala Mmathethe ke ba le re ralala ka nngwe mmalore mikobo tswaneng e tlolela ka komorolong yo go mtsio le leporong ra khuna sore leporong dikhukhung mmakgori tshidila molomo pa go tlola ha mabula ga le go sekutla e dumedisa hela lotlhe ba ga etso ke le bagala gore e re mo maetong a re ntseng ke a tsama mo kgaolo ke dumedisa ke ithuta dikgang tsa matshelo a batho ba kgaolo e ke etsang go ema le ba lonka go itse ka lonka mo gaetse o mera ke mo malo le mo diseleng ka re ne re ana le ema e be re sa kgang ga tsela yana re ntse se ka dia ka re ntse ja go dira ga dijalo ke le ko metlobo go dira ga dijalo mo dikgaolong tse di putse di le ke ne maloba ha re le mo disanong kwa Good Hope go ne go sena gore re ka bua dikgang tsotlhe tse di teng tsa matshelo a rona a kgaolo ka ntlha ya nako e di leng go tshwanetse gore re tlotla dikgang dingwe tse mongwe ke ka bong ke di buile tse ke iletsang gore ha lo mpha sebaka sa go nthuma go parlamenteng re ye go di tshwaraganela e le go tsosolosa botshelo jwa rona mo kgaolong dikgang tsa temo dikgang tsa phatlalatso ya metsi mo metseng ya rona dikgang tsa ditsela dikgang tsa boipelo tsa go tlhokomela bana ba masiela ba bangwe ba tshitsong ka bogwale ba bangwe ba tlhokomelo ya bone e nyeletseng mo tseleng mme go sa utlwela gore tota e nyeletse ka mabaka ha ke tshwara dikgang tsa temo kana re supa gangwe gape gore kgaolo ya rona go simologa hela ka go ba farms go tsena ko dikgaolong tsa bo Musi go kangwe go metlobo Botswana go Mokgaga ka bo Khalo ke eletsa go bana batho bao ba buile ba tsusolositse temo mme kana gare ke tla ba hela mo puleng ya modimo ka gore ya ke tla ga se di ya ka pele mme go a supa gore metsi ke tla se kana tsa a teng re ka e pa didiba re ka e pa matamora tshware metsi a pula re ka dira misele kana metsela kgabo mo melapong e lela molapolo wa ga mollo o tsere metsi a mantsi a pula ene ya dikgantse di a kgonega re ka la re tlhabolla temo ka gore ha madi a setšhaba a bang a re boletse temo a dirisiwa sentle ga go thata go diketsere dikgwa mara ke le go supa go senyo e ntsi thata mo pusong go mpeng mo madi a ka bang a tsetsa batho a helala mo go ba ba tshwetseng ba ba re boletse mo ba dirisa kana ba ene bone a le mo diatleng tsa bona mme go sa pale gore madi a ka ba dirisiwa sentle go tsosolosa temo isupile gore mananeo a buiwang a bo tumelelo ke bo thole e ya ka tswa siame ha siame teng gona re khanne batho go a tsaya re batho gore ba tsene mme ga re batla mananeo a tsileng go fumane ge se batsadi ba rona a ba tsene mo melatong ya gore ke anong ka go togona le mo e tla re mo ga khotse re ba busi
re tla be re sa itse gore seemo sa pula seemo sa temo e tla be se kgontshitse batho ba go lekana. Yaanong re batla go boela gale ko temong ya rona yone hele ne re lema ka ditonki ba re senang diterekere e neng re lema ka megomo e tshwarwang ka diatla ga diterekere di le teng well and good, mme temo ene hele re go dileng borra rona ba e dira bomma rona ba e tlhokomela e re tsenya dikole. Re batla go e busetsa gore bana ba rona ba kgatlhegele go nna ko masimo ko ba itseng gore dijo di teng. Go loka ga rona ka re ka dira wa rona pandamatenka e leng gore ga re ntse temo e ya godimo di halana tsele tse di hapitsang di ne di agelwa go le gore re ka ba thobo mo raje sa Botswana raje sa kgaolo ya rona. Disego tse dingwe tse di ha sekolong sa kangwe le tsone tse ne tsa agwa e le koporasi pele re batla go di tsosolosa gore temo e go tsena mo re bea peo ya ngwaga o tlang mme gape re e ja mo ngwageng o re lemang ka one. Dikgang tsa metsi ga di hele mme ga re ka ke ra di lesa ka gore e re ntswa go na le ga metsi a phatlaladitsweng teng kana dipipe di adiweng teng mo metsing, mme go santse go le go ntsi hela go a rona gore re motho o tshwana le Mmathethe le sekai, motho o tshwana le Dirawane le sekai, motho o tshwana le batho ba Harakhu o bo itlhale dipompo di sa tswe metsi mo malapeng, mme go sa utlwele gore gape bothata ke eng ga e le go metsi a phatlaladitsweng metsi. Ga go a siama gore mo nakong e lebile gore batho ba santse ba nna ba tabogile ka dikiri ba mo motsing, ba tabogile ka dikuku ba le ka go thala metsi mo dijojeng, mme one go supega le teng. Yaana re tshwanetse go eta re eteletsa pele dikgang tse tsa phatlalatso ya metsi gore batho ba rona ba nwe ba sa sokole. Dikgang tsa matshelo mo gae tsa boipelo tsa bana ba nnang ba ba tsetsweng ka bogole bangwe ba batla go tsenyeledisa ke batsadi ba go neng go na le thulaganyo gore ba tlhokomele ke boipelo. Ke batla go godisa matlapa ke di itlhetse dikgang tseo ka ra Matlabane, ke di itlhetse mo Mmathethe, ke di itlhetse ko tlase ko Tshibulamolemo, ke di itlhetse ga dikhukhung. Batho bao ba teng ba ba tshwanetseng gore boipelo go ba tlhokomela. Ga go nne sentle gore motho go bo gote o graduate-ile, motho ga a ka graduate mo bogoleng ga motho a tsetse hela a se le se go nna jalo o tshwanetse go tlhokomelesega ga go na le bothata re botse, mme bothata bo ne ke botlile ga ke ntse ke botse ke ditswampelo tse batho ba boipelo go ba di dirisang, dikoloi tse ba tlholang batho ka tsona gore ba ye go ba tlhatlhoba kana go ba assessa go tlhomamisa gore batho ba santse ba le teng mo dibukeng tsa bona. Ke a leboga botsadi, re tla tswelela re buisanya.